mayu takai je sanjana no phaimani yagulo kai swkal che kolob jaksipu aw black nyo wana masisa tamne kai nogo phaimani yagulo onek khanyo bini shori barijak mane kai swkal kolob ma hai system no ngi tongkha pia social media rogo bag jaga sung nukha swkal kolob jago nei rogo suijak sung je bini o chehra no nai nai khang kai je bini tomung samung tomani takchini manai sanjanani oma haino emne system ngi tung yagro koi sawo yagro tamungo belekhenyo kirima sisa oma hai ngi tong tongka mono nai akoi sung khada khairoksina na bon tam khasina kunu chong malia tamni ke nai akoi ri homani yagulo puntono ko kifili faikya kok haino lengelingi salai rok nukhana social media rogo kabang sinta por song teje sanjanan bin mama songni tabu controversy ka hai choli tongmani rang male khaya aha irai hinai social media o kai tongmani tai sing khubuk khana ka tabu khai te doctor soktor narilia mane khai mutai rok akorok khainai lesinai jatre pot khainai lesinai nogo tuino te nogni bithro riu nyalai sinai norogle bahima tongjak je bini osori tabu mohaing tongmani swkal koloma haibo ngi tongka te shori bari jang haibo ngi tongka tamo wan chung norok main point kok nge hashi tabu che bin mama rang male khaya hani social media rogo norok nugunyo tongmana omna tunya public rogo onek khanyu sajik yangi tongka bata pohorni yango sapudiki kabang borong thangai tong mane khin nugui tong sab kam khai sab hamya khaya public rok somo sisinai omoni pore kanyo jotto borok che help khainai rok ba jikisa misa phalori nai rok demand khaikya je chini brother por songno te bin mama songno te bini family songno je shubamani rang omo jottono kifili rina nangnai taisha mane taisha je baimani baikya je bara tongmani kifili marnai norok nas nailia hangkai je mane sanjana no doctor she phunugli hangkai ta je kifili ridi ba je rogi tongnai je shori hamya ang tongnai bono subasu khainai okorok jottono salaikya je public help khainai rok omono tuinyo request khemani je public rok ombusung khanaka bin mamani khutui gosina ka bin mama rang kifili rinai je public rok help khaimani je bara tongmani omo phano ngai manon rokno kisak khnari bana bin mamani je kok samung rok mane je bin rang tongmani mane sanjana kisak aboi te pung patient tongo te ko ni rugnang rokno ke so ko khaiteng ga chanai rang no han sauta kai nang khai abun te kam sanam so 100 বার आं khai abo support khayo akong rang bo support khayo ang nije se khajak all lokorok tu tam bu pro sabau sunsen kok pero ang ka sedang sajaga tongna ang bu bu hoben kok sajak abo kai ang nijin saja bunna bukya so bai je ne kai norong ko ta go sio haja mane rang no lokorong subano bagawanya rugi ang khai go hangkai norok bu khanai mangkana oro je bin mama tabu raji mani ba je rena goshika orang rokno joto public rokno je shori hamya ngai rokno baksa baksa ma passion dong omorongno rinani goshika bin mama ne khukri norok bu khanai mangkana clearly no doubt oro hangkai norok le bahai ma tongjak je tabu oro a passion swkal kolob jaka na bin shorida bari jaka tak chin munai sanjana nogo phaimani agulo mo haing dong mane kai hagi rogo mo hainu ya tak ngai tebu mani yang rokoi shawi mo hai sing tebu nungnani mani tongkha gilama khai nongni je maino tam phai omo comment kai sananta progdi bini sori bobo hai ingjak norok mani omo hai yang jak thei samani comment kai sananta progdi tai video no like ria kai taksik jora tin norok la jora video nai tongkhana like ri ti tai subscribe kai je khair ri please mo hai update katal chung taisha nalanya bagi next video wo mala shona hambai jotono